terbakar kemarin. Itu mi tutup ki. Tidak ada parkiran sana. Tidak. Terbakar. Karena gotong. Oke, guys, kita pulang dulu.